Mae Ifan astudio i fod yn nyrs iechyd meddwl gyda'r Brifysgol Agored yng Nghymru. Mae hi eisoes yn weithiwr cymorth ac mae'n cwblhau ei BSc mewn nyrsio ochr yn ochr â swydd anodd. Pan ddechreuodd pandemig y coronafeirws, gofynnwyd i fyfyrwyr nyrsio gefnogi staff y gig ochr yn ochr a'u hastudiaethau. I Ifa, roedd hyn yn benderfyniad rhwydd. Roedd hi eisiau helpu pobl a chwarae ei rhan mewn eiliad fyd-eang hanesyddol. Roedd pob un o fyfyrwyr nyrsio cymwys y Brifysgol Agored yn teimlo'r un fath, ac wedi gwirfoddoli i fod yn rhan o'r ymateb. Cafodd y myfyrwyr eu hanfon i'r rheng flaen. Drwy fwrdd iechyd ysbyty Prifysgol Beti Cadwaladr, roedd Ifan gweithio ar y ward iechyd meddwl. Roedd yn gyfnod anodd a llawn straen. Roedd angen iddi ddod i arfer ar heriau o weithredu mewn amgylchedd Covid ddiogel. Roedd hi'n poeni am ddal y feirws, ond yn benderfynol o fod yn ddewr. Doedd dim llawer o fywyd personol ganddi chwaith. Roedd rhaid iddi sicrhau cydbwysedd rhwng gweithio oriau hir ar yr rheng flaen a chwblhau ei hastudiaethau ar ôl iddi gyrraedd adref. Y cyfan roedd hyn i'w wneud oedd gweithio, astudio a chysgu. Ond mae'r rhain yn bethau y bu'n rhaid i bob nyrs y Brifysgol Agored ei goresgyn. Roedden nhw wedi ymrwymo i helpu pobl, achub bywydau a bod mor gadarnhaol a phosib. Fe enillodd Ifa cymaint o brofiad, gwybodaeth a sgiliau unigryw. Ar ôl blwyddyn anodd, mae'r myfyrwyr yn dal i weithio tuag at eu cymwysterau ac yn edrych ymlaen at ddod yn nyrsys cofrestredig. Dylai'r holl fyfyrwyr fod yn falch iawn o'i hunain a'r cyfraniad mae nhw wedi wneud yn ystod y pandemig. Fe wnaethon nhw helpu i newid straeon pobl eraill.